Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon gital video-na. Adebang. Ade ring. Adeni kal·a kangakani bye bye aganon gualpila. Ramao. Mande re·ang aro mande. Aueming da·osa roram ba·enga. Rama joljol, rama dongja diba. Ade ma·nokchi rona re·enga. Bibalrang ramao sila donga. Namengama ripengrang na·simang? Ade na·simangko salantian namengama, namengama ine sing·sima ripengrang. Sing·na sikaia. Anga an·tang name dongode, na·simangba namenggenma, mai ong·gen. Sabarang angni ripengskarang, YouTuberskarang namenggenma, mai ong·gen. Mandeni janggina amo. Nima ade na·simangko salantian sing·simaia, namengama ripengrang. Ukon agansimaigen. Dingkarioba attam ka·sin dike, ka·sinmitingode, attam simsimangmitingode, dingkario ramoba, rama joljole rameroba an·senga, ka·sina. Diba dakte ding·a noko dongode, chaknan man·ja. Da·o anga ia ramao re·rue na·simang baksa golpo ka·e re·enga. Au da·al anga knian ra·kuja. Mikka oeming dakpile chi dal·aha. Donggirangan, dakgiparangan bang·pilaha ia. Chi dal·a. Patal, digi patal bang·gipao nigame rode bilongen an·senga. Niwate rona sigonga. Iarangsan ong·aia da·alni video-de, ripengrang. Na·simang sakantiko mitela, angna dakchakanina, angna da support ka·giparangna, support ka·kugijagiparangkoba rimchaksoenga. Sakantiko mitela, attam nam.